método Jigsaw o rompecabezas. Esta técnica busca lograr el aprendizaje cooperativo a través de grupos pequeños, con el fin de volverse expertos en el tema. Los recursos necesarios serían materiales, rompecabezas, lapiceros, pilots, hojas, cartulina, contar con espacio en el aula y el tiempo aproximado es de 30 minutos. Paso 1. Dividir la cantidad de alumnos en grupos pequeños, preferiblemente más de 2 grupos, una cantidad de 3 a 4 personas, preferiblemente procurando igualdad de números de integrantes en cada grupo. Estos grupos se llamarán grupo base. Se destinará un estudiante líder que tendrá la función de la organización del grupo. Esta labor la deberá aprender naturalmente. Paso 2. A cada líder se le entregarán las partes de un rompecabezas. Cada pieza de rompecabezas posee un color diferente y estará constituida por una imagen que en el reverso posee el tema a desarrollar. Cada integrante de cada grupo debe seleccionar una pieza para luego conformar la imagen completa. Se debe procurar que cada integrante tenga una parte diferente en cada grupo base, lo cual, si hay 4 estudiantes, igualdad cantidad de temas. Por ejemplo, podemos decir, en nuestro caso, vamos a desarrollar las aplicaciones informáticas. Como subtema sería el concepto, ejemplos que deberán explicar el uso y aspectos importantes conjuntamente con los beneficios. Paso 3. Luego de transcurrido el tiempo, se deben reagrupar cada estudiante para conformar los grupos expertos. Este nuevo grupo será conformado por estudiantes que posean la misma parte del tema, por ende el mismo color. Podrán discutir, compartir las opiniones y ensayar para las exposiciones orales posteriores sobre la parte del tema que se está desarrollando. Es el momento de que los estudiantes vuelvan a su grupo base y entre todos deberán exponer el tema con todas las partes que lo conforman. Para ello podrán crear un cartel, una imagen, un esquema que representen lo que va a exponer. Todos deben de prestar atención cuando se esté exponiendo. Luego se realiza un espacio para compartir las opiniones sobre la experiencia que tuvieron al realizar la actividad y se concluye con una retroalimentación.